Уӕдмӕ та уал нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ныр цалдӕр азы ххӕст кӕны сабиты ирон ӕвзагыл ӕфтауыны хӕстӕ. Кусынц национ программӕ «Ирон адӕмы национ ӕмӕ культурон райрӕзты» фӕлгӕты. Мадӕлон ӕвзаг базонынмӕ сабитӕ ӕнӕзивӕгӕй уайынц сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуанмӕ. Сӕ ахуыртӕ цӕудзысты дыууӕ мӕйы. Куыд ӕмӕ цы хуызы, уый тыххӕй та нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Саби фыццаг зарӕг цы взагыл фехъусы, йӕ фыццаг къахдзӕфтимӕ цы фыццаг дзырдтӕ фӕзӕгъы, уыдон вӕййынц мадӕлон ӕвзагыл. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад национ программӕ Ирон адӕмы национ ӕмӕ культурон райрӕзты фӕлгӕты ныр цалдӕр азы ӕххӕст кӕны сабиты ирон ӕвзагыл ӕфтауыны хӕстӕ. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын рӕзгӕ фӕлтӕр иртасдзысты ӕмӕ ахуыр кӕндзысты сӕ улӕфты рӕстӕг. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ахӕм ахуыртӕ цӕудзысты дыууӕ мӕйы. Сӕ нысан у иу, сабитӕ хъуамӕ дӕргъвӕтин фӕлладуадзӕн рӕстӕг хъусой сӕ мадӕлон ӕвзаг, дзурой йыл, ма йыл рох кӕной. Ахӕм хуызы йӕ хъӕбулы мадӕлон ӕвзагмӕ бацымыдис кӕныны фӕнд бирӕ ныййарджытӕм сӕвзӕры. Ахуырты архайдзысты 100 сывӕллоны, ахуырадон центртӕ «Интеллект» ӕмӕ «Эрудит»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой цыппар къордыл. Семӕ къуыри ӕртӕ хатты дӕс сахатӕй 12 сахаты онг кусдзысты фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацы ахуыртӕм сӕрмагонд программӕтӕ арӕзт ӕрцыдис дыууӕ азы размӕ. Уыцы программӕтӕм ивддзинӕдтӕ дӕр бахастой, уымӕн ӕмӕ сыл иу хатт куы бакусой, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕнынц ахуыргӕнджытӕ, цы ма сӕм бафтауын хъӕуы, цы ма дзы айсын хъӕуы. Ӕмӕ сыл афтӕ бакуыстой ӕмӕ нын фидаргонд ӕрцыдысты, сты цымыдисаг, сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты, цы куысты хуызтӕ равзӕрстам, цы технологитӕй пайда кӕндзысты нӕ ахуыргӕнджытӕ. Райгонд сты ацы ахуыртӕй педагогон институты минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ ахуыргӕнӕндоны цӕттӕ кӕнынц суинаг рухстауджыты, ирон дзырды фарн, ирондзинад кӕстӕр фӕлтӕрмӕ сыгъдӕгӕй чи хӕццӕ кӕндзӕн, ахӕм ӕрыгон ахуыргӕнджыты. Сабитимӕ фӕлтӕрджын зондамонджытӕ куыд кусынц, уый сын пайда у. Ахӕм фӕлтӕрддзинадыл ӕнцайгӕ сӕ дӕсныдзинад кӕндзӕн фидардӕр, зӕрдиагӕй кусынц, ууыл. Махӕн стыр хӕс ӕвӕрд и педагогон институтыл, уымӕн ӕмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты, хъомылгӕнджыты, ӕмӕ уыдон дӕр махӕн феххуыс кӕнынц уыцы ахуыртӕ аразыныл практикон ӕгъдауӕй. Уымӕн ӕмӕ мах хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй бацамонӕм нӕ студенттӕн, куыд кусын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй уарзын кӕнын хъӕуы мадӕлон ӕвзаг рӕвдауӕндӕттӕй ӕмӕ ууыл тынг архайӕм не ппӕт дӕр. Мадзалы фӕлгӕты ма сывӕллӕттӕн сарӕзтой мадӕлон ӕвзагыл фыст чингуыты равдыст. Фенӕн дзы уыд ирон литературӕйы уацмысты бындурыл конд нывтӕ дӕр. Педагогон институты студенттӕ та сын радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Азӕй-азмӕ ахуыртӕм ӕрбацӕуы фылдӕрӕй-фылдӕр сывӕллӕттӕ. Афтӕмӕй зондамонджыты фидарӕй уырны, ирон ӕвзаг ирон хӕдзӕртты дарддӕр дӕр кӕй зӕлдзӕн, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.